Ateqarpunga Kaalaarannguaq, tipeqalaaliorutilerpakka pulaartugut. Uanga nammineq ingeriaasera atorlugu iggatissavakka. Aallarniutigalugu inga. Immeriarlugu qalateqqaassaaq. Siullermik orsoq, tikaagulliup orsua. Siulliullugu ikkutissavara. Qalaartilaariarlugu saarulliit tipeqalaaliassat ikkutissapput. Uuttarpakka 20-25 minutsit, nerpii saanianinngaanniit avissaarnissaata tungaanut. Taava massakkut atugassara iffiaqoortumik savik. Uku panilaartarami aggoruminaarlutik. Taava iluarnerutittarakku pilattuuteeralutik. Oktoberip qaammataanerusoq sila nillertittaleraangat, quperlornarunnaaraangat nivinngaakaatiterisarpugut ilaannikkut 50 sinnertarpagut nivinngarliit, taava allaat aamma tunilaarsinnaasaratsigit misilitassaannik. Taanna taratsingaatsiarpakka aalisagaammata, nalinginnaasumik annertuneruvoq tarajulernera. Taava orsut siulliullugit ikeriarlugit qalangajalerpata nerpii ikissavagut. Assigiimmik tamarmik qalanniassammata. Taava orsut naammassipajaarmata nerpii ikilerpakka. Taava tassa nerpii saanianiikkatta avissaarnissaata tungaanut qalaarujuussapput. Taava 25 minut missaat qaangiuttareermat taama nerpii saanianiikkaangareermata taava piareerput qajueriarlugit nereriaannanngorpoq. Suu, takanna. Oj. Qaarlaa kissaqqaaq. Assa. Aappa. Assut. Ilimasanni illaanerujoq. Ullumikkut takusassatta ilagaat naluttarfimmi alutornarluinnartumik nalunnguarneq. Iluaq aamma aatsaarsuaq misilikkakku. Qulliit assorsuaq nuannerput taakkua qulliit aamma. Nipi una, naneruutit, inersuarmilu qulliit seqersimasut nalunnguarnermi nalinginnaasumik takuneqarpallaarneq ajorput. Taakkuuppullu unnuk manna alutornarluinnartumik naluttarfik Malimmi misigisassat. Kalaallit Nunanilu avannarlerneersut Nuummi kulturikkut pikialaaqatigiinneranni unnuit sammisassaqarfiusut una ilagaat. Eqqissisimasumik nalunnguarneq Nuummi naluttarfik Malimmi akuttunngitsunik aaqqissuunneqartarpoq. Aaqqissueqataassullu tamanna iluaralugu peqataaffigilluartarpaa. Isumassarsiarlu una tassannga pinngorpoq. Jeg har været her i svømmehallen rigtig meget selv, og så har jeg bare tit forestillet mig Eqqissisimasumik nalunnguartoqartillugu akuttunngitsunik maaniittarpunga. Takorloortarlugulu nipilersortoqarsinnaanissaa. Unnuillu ilaanni eqqissisimanartumik nalunnguartillunga eqqarsalerpunga. Kulturikkut pikialaartitsisoqarnermi eqqissisimanartumik nalunnguatigaluni nipilersortunik tusarnaarneq festivalip anersaavanut tulluulluinnartoq. Passer så godt ind i festivalen og festivalens ånd. Taamatullu nalunnguarneq nalunnguariat ilaata alutoreqaa. Nuuk Kulturfestivalimut tunngatillugu nipilersortut assigiinngitsut, nipitoq, nipigik. Nalunnguarfigalugu qanoq ippa? Kusanaqaaq aamma qulliit filterilersimagamikki taannartaa pikkunaqutaagami. Assut nuannerpoq. Nipilersortoqartillugu ima nalunnguarneq erngup iluaniitillugu tusaasat alutornarluinnartut ilagaat. Iluaq aamma aatsaarsuaq misilikkakku. Siornatigut tusartarnikuugaluarpara eqqissisimasumik nalulluni nuannersoq. Massakkut ukua appisimaartut aamma alutornarnermut aamma soorlu immap naqqaniilluni nipai tusartaqattaarlugit alutornarsuarpoq. Soorlu massakkut aatsaat napassaq tusaasarsi ilaa. Nippakkaangamik qalunarpoq taava, soorlu qoqornaraartik uani uunga pigaanni qaavitungaaniarsuaq, qoqornarunnaartarpoq tusarnersilluni. Nalunnguarnermilu isarussat atillugit naluttarfiup naqqani takusassat kusanarluinnarput. Uani tununnguanniippoq, aamma qaamaneq ilusilersoq, qanoq oqassaanga, tassami ilusai allanngorartut. Imaattoq, kanani ineqarami, imaattoq, kamerami ilisisinnaallutik, imaluunniit kameraanngitsoq, ukua seqersittaatit. Taava taakkua qinngorlugit taava ilusai allanngorartut isigillugu nuannersorujussuupput. Isarualerluni. Nipilersortunik tusarnaajutigaluni nalunnguarneq allanit allaanerusoq nalunnguariat ilaata aamma oqaatigaa. Jeg synes, det er spændende med koncert. Nipilersornertalimmik Itsisuumi nalunnguarneq pikkunartorujussuuvoq, aamma nalinginnaasumiit allaanerujussuuvoq. Kisianni isumaqarpunga immikkuullarissumik pikkunartumillu pilersitsisoq. Unnuk manna nalunnguariat kisimik allaanerusumik misigisaqanngillat. Tassami sulisut aamma sulineq immikkuullarissoq misigivaat. Qulliit nalinginnaasumik ikumasaraluarput, qulliit nalinginnaasut kisianni qalipaateqarput, qalipaatit assigiinngitsut tungujortut aappaluttorlu. Taava sulisut namminneq suliarivaat aamma sulisartut aaqqissuullugit. Ilai angerlarsimaffimminngaanniit nammineq nassarpai uku ikumasut qulitsinni. Taavalu, ja, naneruutinni ikititerilluta. Nuannertorujussuuvoq. Naluttarfik Malimmi unnuk manna nalunnguarneq allanartoq nipilersortartunit assigiinngitsunit sisamanit appisimaarfigineqarpoq. Først er det en amerikansk Siulliulluni appippoq amerikkarmiu Fiona Ciancialu. Savalimmiormiu maanna Nuummi najugalik peqatigalugu. Taava Hulda savalimmiuneersoq aamma appippoq. Kingullertut danskit elektroniskinik nipilersortartoq Noosfære appilluni. Thank you. And let's enjoy this. Meeraallugi nuannersorujussuuvoq. Tassa uagut meeraagallaratta pinnguaqanngilaq, soqanngilaq. Utoqqaat meeqqanut qanga pisarsimasunik oqaluttuartut. Taamanikkut inuunerup imarisaanik paasititsiniaasut. Tamakkuupput Maniitsumi utoqqaat peqatigiiffiata aaqqissuuttagaasa ilaat. Peqatigiiffimmiimmi pingaartinneqarpoq utoqqaat meeqqallu imminnut qanittuunissaat immersoqatigiittarnissaallu. Meeqqallu isaareermata utoqqaat peqatigiiffianni siulittaasoq tikilluaqquseqqaarpoq. Meeqqat sulisuilu tikilluaritsi, utoqqaat ornittagaannukarpusi, pulaartoqarluni nuannertarpoq. Neriuppunga pissarsilaarumaartusi, inequnaqaasi, kilaasersuut oqaluttuutissavaasi. Kilaasersuarmik ateqarpunga. Clausimik ateqaraluarpunga. Kisianni kilaasersuarmik taaguuteqarpunga. Taanna toqusoq atera kilaasersuarmik ateqarsimagami. Taava taama taasarpaannga. Ukioq 1938-mi inuuvunga. 1938. Assaa. 81-inik massakkut ukioqarpunga. Taava utoqqarsuuvunga massakkut. Kisianni suli utoqqarujussuartut imminut isigineq ajorpunga, suli pisussinnaalluarpunga aamma pisinnaasaqarfigivakka timersorneq. Assigiinngitsorpassuarnik timersuutinik atugaqarnikuuvunga pileruttorama. Tamakkulu tamaasa suli eqqaamasarpakka. Ullutsinni atortorissaarutit atuuttut piulinngikkallarmata inuuneq qanoq ingerlanneqartarsimanersoq aamma paasititsiniutigineqarpoq. Mobileqanngikkallarat taamani, suna taama pinnguaanngikkallarmat mobileqaranilu. YouTube-eqarani soqaranilerpassuugallarmata pissuserusagut utimut kingumut utilaarlugit meeqqanut oqaluttuarisarlugit taavalu tussiutit imaluunniit erinarsuutit tusajugitaat atuiffigilaartarlugit. Ataatsimuullaqqissorujussuupput aamma inequnartaqaat imaat taamatut qaaqqugaangatsi soqutiginnillutik aamma sulisuisa aalluttarmatigit tuppallernartaqaat inequnartarnermi aamma. Kilaasersuup meeqqanut oqaluttuarnermini ilaatigut tikippaa timersornikkut saqqumilaartuusimanini sungiusaasunngorniarluni aamma Danmarkimiissimalluni. Taava timersornermut sungiusaasutut avalappunga Danmarkimut qaammatit arfinillit tappuaniissallunga. Taava atuarpunga. Umiarsuarmi aallarpugut. Kisianni Tappuaniinnarpoq naammassilersorlu. Tassa uternissatsinnut bilitsissarput takkuukkaluarpoq kisianni taamanikkut umiarsuaq taanna ilaaffissarput kivivoq ajoraluartumik. Ateqarporlu Hans Hedtoft. Meeqqallumi taamanikkut inuunerup qanoq ittuuneranik oqaluttuarfigineqartut soqutiginnippasittaqaat. Suna nuannarinerpaasarpiuk uleqqarniikkaanni? Soorlu oqaluttuaqarami. Arsaqanngitsoq kisimi alerluni. Meeraq aallaraminnguit susarsimappat? Aallarami. Ipullutik aallartarsimapput taava. Aa, ungasissummut ullut pingasunnguit ingerlallutik. Utaqqani pulaarlunga nuannarivara. Tassa ilutsigut tarnitsigullu nuannaalertarpugut inequnarnermik aamma qanilaarluta pisaratta ataatsimeerfigalugu. Aamma nuannisaarartartorujussuupput qujanartumik. Akuttoqatigiissaartumik qilaatip katuarnissaa misiligarpaat qilaatersornermik sungiussilluarsimasoq ilitsersuisoralugu. Qilaatikka angalagaangama nassartuaannartarakkit marluk taakkua maaniissutakka pinngitsoorsinnaanngivikkakkit. Elisabethip Sisimiuniinnini iluatsillugu qilaatersornermik soqutigisaqartut qilaammillu misileerusuttut unnuk ataaseq atorlugu Amerlumi misileraasippai. Iluatseriaratsigu fritidsinspektørimut atorniarlutigu imaat Amerloq. Ataatsimeerfigipallalaarparput. Anna qangalili qilaatersortartuuvoq meeqqanillu sungiusaasarluni. Elisabethillu misilittagai ilisimasailu tusarusukkamigit peqataanerarpoq. Oqaatigisaa nuannarisorujussuuara imaakkami nipilersuutitulli allatulli inissisimasuugami qilaat. Imaanngitsoq tassa qilaataagami ima nalunartorujussuussasoq. Soorlu guitari ilinniarneqartarput, trommi ilinniarneqartarput aamma qilaat nipilersuutaavoq. Misiliisut ilagaat oqaatsinik pikkorissarfimmi ilinniartitsisoq. Tuluttut ilinniartitsisora apersuinermini paasigamiuk qilaatersorsamaartugut maani taava peqataarusuttorujussuulluni aperivaanga ilagisinnaanerlunga. Det er meget spændende. Det ser meget intens, men det var faktisk meget spændende, og Assut pissanganartuuvoq sakkortulaarluni malinnaannarlunilu. Misilittarnerorusussinnaavara ingammik katuarnermi assaap timillu aqunnissaat ilikkassagukku, Philip Bønlykke Misono oqarpoq. I hånden. Avanersuarmiut Tunumiullu inngerutaat ilanngullugit sammillattaarpaat. Elisabethilu nammineq inngerusiortalersimagami taakku aamma tusartippai oqarneratut nammineq pinnguartitaminik. Takornarianut takutitsisarami tusarnaartitsillunilu taamaalluni Tunumiut inngerutaani atuereerluni akunnattoortinneqarsimavoq. Taakkua erinnat marluk atortillugit takornarissat orninnikuugaannga aperalungalu qanoq oqaluttuassartaqarnersut. Taamaalillunga taakku nuunatigut akunnattoornikuuvunga oqaluttuassartai pissarsiarinikuunnginnakkit. Taava tassa aallaavippiaa qilaammik tigumminiaruma uanga nammineq erinaatikka pigisariaqarpakka. Uanga nammineq oqaluttuuttariaqarpakka erinaatikka qanoq oqariartuuteqarnersut. Taamaalillunga nammineerlunga ujartuisalernikuuvunga erinnanik nipima pinnguarineratigut aammalu aneertillungaluunniit timmissat timmisut isiginnaarukkit naajaasinnaapput, tulugaasinnaapput, nattorallit. Pinngortitaq kusanassusaa anorersuit tamakku atorlugit erinnat pinnguartittarlernikuuakka. Annap qilaatersornermi misilittakkanik tunngavigalugit oqarpoq qilaatersorneq imminut tatiginerulernermik nassataqartitsisartoq oqarlunilu inuiaqatigiinni pissutsinut nutaanut takkuttuartunut naleqqussassagaanni qilaat allatulli sammisartakkatut iluaqutigineqarsinnaasoq. Ila uagut suli taakkununnga nutaanut akuuniarnitsinnut inorsaaqqagatta. Taava taakku tunngavigalugit ila imminut tatigilernermut soorunami Suulluunniit soqutigisagut taama inissitsitsisarput. Namminneq imminnut pissatsiallatsillutik. Iluaqutaasorujussuuvoq imminerminut nassaariniarnermi. Inuttut. Aamma nukinnik aallerfiusorujussuuvoq, soorlu pissatsiallannartorujussuuvoq atorlugu. Nuanninngitsunik kisianni. Elisabethip isertunngilaa qilaatersortarnini pillugu uparuarneqartarsimalluni. Soqutigisarigamiulli uparuartuisut uniffiginiarnagit oqarpoq. Ajunngilaq taakku ukua namminneq inuunerat uangaanngitsoq. Uanga allatut sammisaqarusuppunga. Qanorsuaq uparuartorusukkuninnga uparuartorniarlinnga. Taakkua uppisinnavianngilaannga uangaana sammisakka taakku. Kissaatiginartorujussuuvoq qilaatersortarnerup nalinginnaasut ila inissisimalernissaq nammineq inissiinnarnitsigut siulitta atugarivaat kisiannili massakkumut ila akuttusorujussuarnik ersarittorujussuusarpoq. Qilaammillu misileernaartup peqataasinnaagami nuannaraa. Wow, torrak.